découvert au travers d'une résidence qui a été organisée par un jeune de la Grande Comore, Gamil Abdou. Nous avons découvert tout un tas d'artistes à Anjouan et qu'on a rencontrés là tout récemment. Une résidence va également se faire ici avec des artistes de Mohéli, pareil, qu'on découvre. Là, c'est la chargée d'organisation de Mohéli, Arshat Hassan Ali, qui va les amener. Et ils vont aussi participer à une résidence avec d'autres jeunes artistes de la Grande Comore, parce qu'eux aussi, ici, ils sont nombreux. Donc, vous voyez, le vivier artistique est très encouragé, stimulé, et on peut être fier de ce que nous avons. Alors, c'est bien d'avoir ces jeunes-là, d'avoir tout ce potentiel. Ce qui est important aussi, c'est de pouvoir les confronter à ce qui se fait ailleurs, à ce que le monde produit aujourd'hui, avec les nouveaux médias, le numérique, et cetera. Il y a tout un tas de choses qui se font. Et c'est pour ça qu'il y a beaucoup d'invités de l'extérieur. Et on va pouvoir aussi faire des ateliers croisés pendant le temps du festival. Il y aura des conférences, une programmation cinéma absolument extraordinaire qui va être gratuite tous les matins du festival, tous les jours. Une filmographie absolument fabuleuse qui nous est préparée par une grande dame du cinéma qui vit aux États-Unis, qui vient spécialement à Moroni pour cela, Lydie Diaraté, qui est aussi réalisatrice et productrice de cinéma, et aussi des conférences. Donc on est dans une stimulation intellectuelle de la vitalité artistique, culturelle, artistique déjà du pays. Maskine, je vous ai endormis, les gars. Non, non, ils sont captés par, Alors, peut-être que le, non ? Oui, le directeur. Oui, de... Oui. Ewa, marahaba mendji. Présidente du Festival d'art contemporain des Comores. Ewa, marahaba mendji, rimparani pvanu leo hunu CNDRS, ha shuhuli ridjo kaniyo zintsu zidjao, yahusu le shezo boniso la utamaduni wa Komori. Le lufanyiha kawaida, ngasina muda ifanyiha, sisi pvamwedja no washangirizi wahe shuhuli inu rangu hale, ukao yuhubaliwa ne wizara wa utamaduni wa Komori, na ne université ya Komori, na usenderesi, na wataalamu wendji wa pvondze, wa hunu wahe masiwa, na no wadjao harumwa ye masiwa ya Komori yo mane. Dhwamana wahayo, wahe shuhuli inu, raisi wahayo nge pvanu, Bibi Fatima Hussein, ngena madhwamana he tsena watsanganyiha wadja pvanu, ngamdjo hona zihazi izo, sha leo rimparani, ili ridje rihadisi pvadzima, mke hashiri, no mpango uwo pvokao ngari utro ndziani, ili mshinde mudunge, mdjulize maraiya. Ngapvo hapvaha ibaki nyinyi, hotsaha mdjuwe ha kawaida, namna pvokao shuhuli inu idjo kahupvira, hama mfano hunu senderesi, ohadjuiho ngapvo shezo la mapicha, pvokao ngalikaziwao, yahonesa ye tarehi yahe Afriki, ye namna ye Afrika yasaidia haku harumwa mwendelezo usoni wahe sayansi, ngapvo na filmu zidjo ufanyiwa hosoni ho, na zasaya, mahadisi ya wataalamu wadjo hudja, wahadisi ze tarehi, wahadisi utamaduni wahe ntsi yahatru. Ngapvo wandru wa matrangazadji wendji, tsi ndanyi basi, sha djwangu hapvondze, ngambishihao ka Radio France Internationale ngwadjo ka pvanu, TV5 ngwadjo ka pvanu, France 24 ngwadjo ka pvanu, ngapvo watrangazadji wendji wadjo ka pvanu, no wadjo trangaza mashuhuli yinu harumwa ye dunia. Marahaba mendji. Ok. Juste deux mots. Rappeler que, alors, moi je suis Mohamed Mboria Selman, chargé du patrimoine ici au CNDRS. En tant qu'universitaire chercheur, juste rappeler que tout au long de l'événement, j'abriterai une conférence à l'université avec mes étudiants. Donc, il y aura une conférencière qui viendra échanger, bien évidemment, avec mes étudiants. Plusieurs. Plusieurs conférenciers qui viendront à l'université avec mes étudiants pour échanger encore sur le patrimoine et l'art comorien. Donc, c'est juste ce que je voulais rappeler. Et on rappelle aussi, le directeur vient de le dire tout à l'heure, mon directeur par intérim, là déjà, on a déjà commencé l'événement parce que actuellement, le CNDRS vient d'afficher une exposition qui va durer pendant tout le mois de novembre ici dans les locaux du CNDRS. Merci beaucoup. Je cède la parole à la directrice. Merci. C'est Madame Waïda, directrice générale des arts et de la culture. Ce que je voulais ajouter, c'est que ce festival d'art contemporain des Comores, qui a eu lieu pour la première fois ici au pays, aux Comores, c'était en 2012. Là, cette année, fête ses 10 ans, 10 ans d'existence. Je félicite Madame Fatima Hussein, la présidente, et Monsieur Denis Balthazar pour tous les efforts qu'ils font en vue de promouvoir et de valoriser les artistes comoriens et leurs œuvres. Donc, cet événement a lieu aux Comores, d'accord, mais il faut pas oublier que le Festival d'art contemporain des Comores a participé à plusieurs événements internationaux. En 2013, le FAC était invité à Marseille, quand Marseille était élue capitale de la culture européenne. Beaucoup d'artistes, beaucoup d'historiens ont été à Marseille, Marseille qui est une ville comorienne, et on a valorisé, on a montré les potentialités, les richesses comoriennes en matière d'art et de culture. Ce festival aussi était à l'Expo universelle de Dubaï l'année dernière. Et je félicite aussi la présidente qui s'est battue corps et âme pour que les Comores rayonnent en matière artistique à Dubaï, où il y avait le monde entier. 93 pays étaient présents avec leur pavillon. Le pavillon comore a brillé grâce aux œuvres des artistes comoriens, ceux qui étaient présents et d'autres qui n'étaient pas présents, mais que les œuvres ont été acquises par les organisateurs ici de l'expo et qui ont été exposées pendant 6 mois à Dubaï. Le gouvernement a toujours accompagné cet événement depuis sa création et continue toujours à accompagner cet événement pour que la culture comorienne, les arts rayonnent dans le monde entier. Parce que c'est un événement international. Beaucoup d'artistes de l'extérieur vont venir, vont participer. Des artistes comoriens, des jeunes artistes en herbe comoriens vont aussi participer. Et nous espérons qu'on aura les fruits au cours de cette édition, comme on a toujours eu dans les précédentes éditions. Je vous remercie. Alors, moi, je voulais rajouter, oui. Ah. Ouh là là, toi. Je sais. Salam alaikum, mimi Bibi Wahida Hassani, mimi nde mudiri jimla wa utamaduni, ho wizara ishuhulihanihao no utamaduni. Tsidja pvanu ha dzina lahe waziri wa utamaduni, na zidjana ne sport. Nidje nionese ukaya e wizara yahatru ne gouvernement ngwao tayari ya uunga mhono, ya usaidia e événement inu yambwao Festival d'Art Contemporain des Comores, ikao randzo mzahaliani hayo hao mwaha 2012, 2012, toujours e wizara yaho utamaduni, na ne wizara yaho msomo, ne mapartenaires wandrwadji, wo uyi accompagner, ili rishinde, rihashirishe, rionese utajiri ulo no wana hatru, ulo na ntsi yahatru, ne mafundi watru, harumwa mva wa utamaduni. Donc, leo tsi handani, tsi zamba pvanu, ngarifeteo e maha 10 yahe festival yinu. Yapvo pvafanyishiha édition ntsanu déjà. Ze édition ntsanu izo, nyontsi pia, rikao mu associeni, ze média, mka présent, mzonesa, wandru wazidjua, hunu dani, no pvondze, mana pvo udja presse zo pvondze, ziko udja ziridungu, zidungu, ngao ha ngao, ze hazi ikao ndo rifanyao, minhum RFI, minhum TV5, mziono ze image, mziono harumwa e dunia, ngarombao Mungu, ka o mwaha unu mshinde nyinyi ma journaliste, mri accompagner harumwa événement inu ikao ngedjiriyo kweli, hunu Moroni, sha ridjwandza wandru walo masiwani wontsi pia, washinde waenshi e mapicha, waenshi ze ndrongoo ikao ndo ridjoka ufanya hunu Moroni, ha ubasauwa utamaduni wahatru. Wadjeni wendji riwalindao, ma artistes wendji riwalindao, ma conférenciers wendji riwalindao, ma cinéastes wendji riwalindao walo pvondze, ili ridje rishinde harumwa takriban mfumo kamili, rishinde rionese utajiri wahatru, rionese ze ntsida ne zilo no wana hatru harumwa mva wa heze art. Ndeze art zontsi pia. Mana ngapvo ye designer, ngapvo ye peinture, ngapvo ye sculpture, ngapvo ye cinéma, ngapvo aina aina ya heze athari ikao ziha zindji, randzo ridje rizionese harumwa mfumo unu. Donc, izo mimi natsokandza ni ajouter, ndo pveshela marahaba e association ikao ndo wa initier ye hazi inu, ndo wa initier omkontsi unu, niwapveshele marahaba, rwambie kaya sisi ho wizara, ngasi ho dingoni mwao, ngarudjo waunga mhono, hama nde namna ko karidja paro warantsi, riwadungia ha mali na ntsida zindji, wabalia ye association inu nda Marseille, ikao mwaha 2013, mana Marseille, ngamdjuwa Marseille ika wo ndo mdji wahatru, mhuu wahatru, Marseille ika nde kapitali yahe Europe 2013. Apvo nge festival, sisi sirikali rirungu mhono, ze jitihadi za rubali wanazidjana wa Komori, hwenda Marseille, wende waonese harumwa ze ntsanantsa za Marseille, o ujuzi wahao, no utajiri wahao. Mwaha djana festival inu, iyo tsena ilalikiwa harumwa ye Expo Dubai, ilalikiwa ne gouvernement comorien, ne ma organisateurs, Madame la commissaire Ramatou Goulam, hawalalika na sisi comité d'organisation, ili rende raonese ridjulihanihe harumwa ye dunia, mana ngamdjuwa ke festival, ngamdjuwa kaya exposition universelle ya Dubai yapvira, ngasina wanamezi pvanu, rikawonesa ze aina aina zaheze athari zahatru, aina aina yaho utamaduni wahatru, na ne za saya na za saya, ili ridjulihanihe harumwa ye dunia, wana hatru wadjulihanihe harumwa ye dunia, na womba Mungu ka ze ndrongoo zinu ngazidjo uripveha pvanu ka Mungu apvendze. C'était une question, on peut la poser assez générale et puis on fera une question peut-être au directeur artistique sur les aspects techniques. Je le dis parce que ça sera pas long, en tout cas, pour moi. Par contre, je voulais savoir si au cas où je vous parle en comorien, s'il n'y a pas de sens, vous me dites et je veux refaire, reformuler parce que je parle pas aussi bien que Madame Wahida, Moi aussi, malheureusement. Moi, je parle aussi bien que Wahida. Voilà, donc, Wahida. Là, tu nous as intimidés, là. Elle parle bien, hein ? Elle parle très, très bien. Ça, Je peux tenir comme ça ? Je peux tenir comme ça ? Voilà. Alors, c'est très bien, vous avez entendu les discours des uns et des autres. Et le FAC existe déjà depuis maintenant, enfin, en tout cas, c'est notre 10e anniversaire. Et cette année, j'ai voulu faire participer un petit peu, on va dire, toute la population comorienne, notamment la nouvelle génération. Et pour moi, il n'y avait pas mieux que de faire un petit concours à l'initiative de Denis, bien sûr. Il y a un concours d'art plastique à tous les élèves et les collégiens des écoles publiques. Parce qu'on tenait absolument à ce que ça soit les écoles publiques. Il y a aussi les écoles privées et l'école française, mais on voudrait valoriser plus l'école publique pour que tout le monde puisse participer à cet événement. Donc voilà, j'espère que vous serez là pour nous relayer, pour suivre ces enfants sur les arts qui vont, surtout qui vont répondre à la thématique qui est le nous. Donc c'est très important de participer, en tout cas au niveau communication. Je vais essayer de parler en comorien, c'est ça maintenant ? En comorien ? Ils ont dit c'est bon. C'est bon, pas de comorien ? Ils ont dit c'est bon. Est-ce que vous avez des questions à poser au directeur artistique par rapport à ce qui a été dit avant ? Allez. Tiens. Ça va être lui, moi j'ai déjà beaucoup parlé.